Sony, una marca reconocida en el ámbito del audio, ha consolidado su lugar en el mercado de los auriculares Bluetooth con cancelación de ruido con la serie WH, el WH-1000XM5. Es conocido por los amantes del sonido, manteniendo los códigos que han hecho el éxito de sus predecesores, aportando ajustes significativos. Este modelo destaca. ¿Qué tan bueno es este auricular en un mercado competitivo? ¿Está a la altura de la reputación de Sony? Y sobre todo, ¿cómo se posiciona frente a su predecesor, el muy apreciado WH-1000XM4? Si este auricular te intriga, encontrarás el enlace en la descripción para saber más y, por qué no, comprarlo. El Sony 1000XM5 ha marcado un hito en el diseño de la gama. A diferencia del modelo anterior, este auricular ya no se pliega para el transporte. Esta elección, aunque discutida, permite a Sony ofrecer un diseño limpio y moderno. El arco, sin muescas, le da aspecto de alta gama al auricular, mientras que las almohadillas se conectan al arco a través de una única rama, recordando estilo similar al de competidores como el Bose Headphone 700. En términos de comodidad, el 1000XM5 no tiene fallos. Las almohadillas 6 mm cuero envuelven bien las orejas y ofrecen buen aislamiento pasivo. Sin embargo, el arco más delgado puede causar una incomodidad en la parte superior de la cabeza durante usos prolongados. Para el transporte, Sony ofrece una funda suave y plegable que ocupa más espacio que un auricular plegable clásico. Disponible en negro o en plata platino, el WH-1000XM5 atrae por sus líneas modernas y sus materiales de calidad que daban un aspecto premium a sus predecesores. Sony ha integrado tecnologías que son referencia para amantes del sonido y de la cancelación de ruido. El WH-1000XM5 está equipado con nuevos transductores de 30 mm más compactos, muy reactivos con su membrana de fibra de carbono. Esto se traduce en graves profundos, medios equilibrados y agudos bien definidos. Por defecto, los graves pueden parecer un poco demasiado presentes, pero la aplicación Headphone Connect permite ajustar la ecualización para un sonido más neutro, adaptado a tus preferencias. La cancelación de ruido de Sony ofrece un estándar muy alto con 8 micrófonos y 2 procesadores, incluyendo el chip HDQN1 y el nuevo V1. Este auricular destaca en la cancelación de ruidos, como las voces humanas y sonidos como motores. Es ideal para el transporte o entornos ruidosos. En términos de conectividad, el WH-1000XM5 ofrece Bluetooth 5.2 y es compatible con los códecs SBC, AAC y LDAC. La función multipunto permite conectar de manera simultánea dos dispositivos al mismo tiempo, perfecto para alternar entre tu computadora y tu teléfono sin dificultad. El WH-1000XM5 es simple y ergonómico. Los controles táctiles en la orejera derecha controlan volumen, música o pausa con gestos. Además, botones físicos en la orejera izquierda gestionan cancelar ruido o apagar. Gracias a la aplicación Headphone Connect puedes personalizar la experiencia del usuario. Funciones como Quick Attention, que baja el volumen cuando pones la mano sobre el auricular, o el control de sonido adaptativo, que ajusta automáticamente los parámetros según tu entorno, enriquecen el uso de los auriculares. Estos pequeños detalles marcan una gran diferencia en el día a día. Con una autonomía de 30 horas con la cancelación de ruido activada, el WH-1000XM5 es un aliado. Para los largos días, 3 minutos de carga permiten 3 horas de escucha con carga rápida a través de USB-C. Frente a sus competidores como el Bose QC45 o el Apple AirPod Max, el WH-1000XM5 mantiene una ventaja en varios aspectos. Su cancelación de ruido sigue siendo las más efectivas del mercado y su firma sonora rica y dinámica atrae a un amplio público. Sin embargo, en términos de diseño y comodidad, algunos podrían preferir la construcción más ergonómica de otros modelos. Comparado con el 1000XM4, su predecesor, el XM5, aporta mejoras sutiles pero no revolucionarias. El diseño modernizado, la mejora en la cancelación de ruido y la calidad de sonido refinada son apreciables. Sin embargo, la duración de la batería es inferior y el precio de lanzamiento es alto. Quienes ya poseen un WH-1000XM4, el salto cualitativo no siempre es evidente. El Sony WH-1000XM5 es unos auriculares que perpetúan la excelencia de la gama. Combina un diseño revisado, un rendimiento sonoro de alto nivel y una cancelación de ruido activa entre las mejores del mercado. Sin embargo, los sacrificios del diseño plegable y el precio más alto es más evolución que revolución. Para aquellos que buscan auriculares versátiles, el 1000XM5
es excelente opción, pero tienes un WH-1000XM4 o buscas auriculares más económicos. El XM4 sigue siendo una alternativa sólida. Para saber más, el enlace del producto está en la descripción. Cada clic y compra a través de este enlace apoya el canal y les agradezco por eso. No olvides dejar un comentario si te gustó el video y, como siempre, suscribirte para no perderte nuestros próximos descubrimientos de productos. Gracias por tu atención. Hasta muy pronto. Chao, chao.